Ai-moruk multivitamin iha Hospital Nasionál Guido Valadares daudaun ne'e stock out no pasiente sira preokupa maka'as. Pasiente Carlitos Souza hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tersa-feira, loron 13, fulan Maiu, tinan 2025. Nia haktuir, hafoin konsulta médiku sira pasa reseitas ba pasiente hodi bá simu ai-moruk multivitamin iha farmásia HNGV. Maibé to'o iha ne'ebá, enfermeiru sira dehan ai-moruk multivitamin stock out kuaze fulan rua ona. Mai konsulta hela, médiku sira pasa reseita ba ha'u katak ha'u tenke konsume multivitamina. Ne'e mak ha'u-nia multivitamina de'it. Ha'u bá iha farmásia, sira hatán ai-moruk la iha, entaun ha'u komesa ko'alia, lia maka'as uitoan ho sira, halo diskusaun ho sira. I sira haruka ha'u bá ko'alia ho xefe, sira-nia xefe departamentu, naran César. Dehan, señór, ita-boot ko'alia barak, entaun di'ak liu bá ko'alia ho xefe César. Prontu. Ha'u hein, ha'u bá laran, ha'u ko'alia ho sira. Xefe esplika katak sin, multivitamina ne'e, por volta de fulan ida ka fulan rua ona maka ai-moruk ne'e la iha. Portantu, ami sei entra em kontaktu ho Farsames ne'e. I nune'e, ita-boot hein de'it, kuandu iha ona, ami mai foti. Ha'u dehan ba xefe departamentu katak, oinsá maka emerjénsia, servisu moras sira emerjénsia kuandu presiza ai-moruk. Em vez de ai-moruk maka hein ema moras, mas iha, pelo contrário, iha Hospital Nasionál ne'e, moras tenke hein ai-moruk. Entaun ita-nia preokupasaun ida, se ema ne'e urjente ka emerjénsia, como não sabe. Ita foti ai-moruk saida maka ita salva ema nia vida, de vez em quando ita bele salva ema nia vida. Entaun ita-nia preokupasaun. Enkuantu Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku HNGV, Vidal de Jesus Lopes rekoñese ai-moruk multivitamin stock out, no parte HNGV fó ona orientasaun ba empreza Estana Farmásia atu kompras emerjénsia, no pasiente barak lamentavel tanba stock out ai-moruk multivitamin hotu kuaze fulan rua ona. Multivitamin la iha ne'e loos. Ne'ebé agora kompañia agora atu hatama. Multivitamin, kompañia foin ha'u konfirma parte farmásia katak kompañia provide ona, hein fornese mai HNGV. Sin, semana ida ne'e tama ona. Tanba foin konfirma parte armazén HNGV ne'e katak kompañia hein fornese tama. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.